khona lapho sakufika umntwana sembelebeleni thinko sawo sakufika umntwana ombelebele usikhala ke siya kuye Kasiphume siyalapha eThetu hospital yabonga mpela walibona iflower wasibona isihlahla esihle sasiqhakaza ukusikana enhloko nje enhloko shiyana uma sifika lapha siyakhupha umntwana sithala kasafuna ukubuya manje sekhipha ugwayi ifangani siyapheka isithi inkosi hawo ndabe sitha lapha ekhaya ubhenywa mawubhema lapha ekhaya lokwayi wakho ufica ngale kwethu empela uthe masehambile umntwana osembelebeleni bafika abantwana bazomcecethela ngoba intuthu kagwayi wayifika ngale kwethu namanazareth kanti asikaboni lutho ngelinye ilanga inkosi yasibiza khona lapha kwamashu indaba eniphuthume nifike lapha sisiyafika lapha sithi kade kufika abantwana basechibini bathi uMasango akafikile ekhaya uNkulunkulu wechile uthi ke kade befike lapha uMasango kwenizayo kuthiwa kalanda ithikithi ebuhleni elibhalwe AK Shembe ukuze ngene eswini ngayibona Nkosi sase siphuma la sizingane embelebeni khona ubaba uMagwaza nokhumalo kwakhe khona ubaba uGumede usanda ngena uMadlokovu lo hambeni uMadlokovu abemhlophe usanda ngena lapha kithi uthi ke inyanga ezulu ozabi ngesonto bafana okuseni ilanda ithikithi nihambise ithikithi kaMasango ngoMasango ngifuna ngiyafika emezulwini ngifike sefikile nivulela yena Masango ezulu ngoba uyingane yalapha ekhaya phambi Anxolisa shoze angumshumane baba wakho Hafu baba wakho umshumayeli Bantwana beNkosi ebese kumenyezela zonke itimela kumenyezwa yonke indawo bese kupikwa abantu abazohlabelela kupika umvangeli ukhubisa kupika umgame kupika osibisi kupika umdluli abantu esihamba nabo sena bechibini sambisa ithikithi likaMasango lezomfaka ezulwini amen uNkulunkulu lesikhuluma ngaye namhlanje amen sithi isihlabelo sami vusa umunye endlini yakho umphathi umgcobe uphinde umphathi umgcobe inkosi unyazi ngakayiqethi la ecibini khona ngifuna ukukhuluma ukuthi njoba lo lapha esihlalweni akekho umfane lombambele amen lo uNkulunkulu mbama Nazareth amen izinto oluzenzayo uzenza ngoba uNkulunkulu ngisho lihambe egcekeni uyabona ukuhamba umnikazi wezulu nomhlaba akuhamba umuntu ongenwa sezulwini uNkulunkulu osesihlalweni ngayibona Nkosi amen singayikhohlisi ukuthi ubambele futhi akafuthumezile ukuthi sihlalo noma singalala nenkomo kumakholumu noma salala amagusha amakholumu sigezele kuwo kodwa konke sikwenza kuzophela uNkulunkulu wethu azophela amen ngoba mdlete mina uma wami wakha nokuthule futhi nginayibonga nje baba uMvele ngisho ezobunsizwa bantwana beNkosi ithikinya ngezulu nani ithikithi likaMasango kufika umfundisi uMathu wasechibini ithi nani ithikithi kaMasango wena mfundisi uyothi mawusufika echibini abese la ithikithi unikeza amaNazaretha ngoba wena akawuphathathisiwe ngowuphawula lapha ekhaya samemana sahlangana eDolo lapha kwasini obuseni isona izulu ngathi lakhemekebeza lithi zase isuka madoda seqonde echibini lithi silenkosi elifikile phezu kwethu sathi masiyongena echibini sedlula amajiya umshumayeli lona wasekhala uMphefumulo uma siyadlula kuye siyongena sithi ahalalisa amakhosikazi asechibini athi nangu uMasango uhamba noShembe uyongena emafini ngayibona Nkosi uthi ke uMathu umfundisi wasechibini mase sengimthanda zokubuka babuza umkhumbulo uMagwaza ebesina umfundisi onyazini
noma enganezono babe ngakanani kodwa Nkosi umkhumbule uthi uMagwaza mina u11 uthi asenzeni manazathi umthandazo wokuvuka uthi ke kumede lobela ekhaya uBlezile imthende uthi memeza umthandazo wokuvuka ukuze simkhaphe umuholo webandla lase St John's angene ezulwini ehamba nenkosi enkulu uShembunye inyanga ezulu manazathi ayizokuthatha umthandazo lathi maze uthatha wakhala umfundisi uMathi lapha wathi nami ngifuna mhlangifayo engcwaba manazarethi ngoba kanti uyedwa umuntu ophethe isikhiye sezulu amen kanti kanti uyedwa besingazi thina besithi masithandaza sithi uNkulunkulu wasechibini uNkulunkulu wamasango uNkulunkulu wamaSt John's wakhala wonke umuntu echibini noma ubani wathi ngiyahamba manje ngikuhleki wathi ngiyoyinikela emhlekeni wayesefika nohlemo lo lapho wayesefika na sababona wafika na simhlanje sithukiwe mana wayikhona udlamu kwani umva kalokho lathi sasinabo bakhona umhlobo lapho bakhona umjabo lo asinabo labafana asebenzile baba labantwana baphambi kwakho sathi masikada babungena ecibini wathi uMathi manazalethe ngizomlandela ngenhliziyo ngoba ngimkhulu ekhaya ngeke ngisuke la ekhaya wathi uMathi ehamba lapho ngaseVomo yamthatha imoto washona basela sebemngcwabile yathi inyanga ezulu hamba nafana nifeni phenduke phezu kwethuna lakhe nje manje phenduke phezu kwethuna lakhe uzawungena ezulwini sahamba sakho elethile saphetha phenduka bashaya ihlomba lecibini bathi bambonile usengena ezulwini Inkosi ubuselizwe